Tere! Mina olen Eve Veroman. Ma olen taimetervise õppetooli professor ja täna räägin ma looduse hüvedest ja nende soodustamisest põllumajanduses. Nii, kõigepealt peame meeles hoidma seda, et meie elu ja heaolu aluseks on loodus, sest inimühiskonna kõik aspektid, nii majandus kui sotsiaalelu, sõltuvad ülimal määral loodusvaradest ja looduse hüvedest. Sellised on näiteks nagu puhas õhk, puhas vesi, terved mullad, toorained, maavarad, linnulaul, kõik sellised, ilma milleta me ei kujutaks meie igapäevast elu ettegi. Samas on paljude põlvkondade vältel looduse hüvesid võetud väga enesestmõistetavalt ja kasutatud kui piiramatut allikat. Ammu on aga teada, et me kasutame kaugelt rohkem loodusvarasid, kui nende taastumis- ja taastootmisvõime on. Loodusressursid ja ökosüsteemid moodustavad siis looduskapitali, mis siis panustavad meie majandusse, kus me toodame ja tarbime. Ja meie tootmisel ja tarbimisel on siis nii positiivne kui ka negatiivne mõju looduskapitalile. Mis siis ökosüsteemi teenused on? Ökosüsteemi teenused ehk siis looduse hüved on siis mõõdikuks, mis aitavad mõista meie suhet loodusega ja hinnata looduskapitali voogusid. Siin on toodud lihtsustatud joonis looduse varudest, väärtustest ja voogudest. Looduskapital on taastuvad ja taastumatud looduslikud varud, mis moodustavad looduskapitali vood ehk käibe, mis toodavad siis inimestele erinevaid hüvesid ja varasid. Looduskapital põhineb ja baseerub bioloogilisel mitmekesisusel, elurikkusel ja tema väärtus omaette on ka ökoloogilise funktsioneerimise säilimine ja ka väärtus omaette on looduse enda väärtus. Mis need ökosüsteemi teenused ehk looduse hüved siis on ja kuidas need jaotatakse? Looduse hüvede jaotumine on üsna keeruline, sest nad on üksteisest läbi põimunud, nagu looduseski on erinevad suhted läbi põimunud vastastikuste mõjudega ja keerulised. Vaatamata sellele on seda püütud kategoriseerida ja jaotada. Ja seda eelkõige selleks, et tõlkida loodust tänapäevasesse majanduspõhisesse arusaamisesse, sest paljud inimesed saavad sellistest majanduspõhistest suhetest paremini aru. Looduse hüvede kättesaadavus sõltub eelkõige sellest, kui heas seisus on meie loodus, kas ta toimib ja kas ta saab toimida nii nagu peaks ja nii nagu ta on toiminud pikka aega. Looduse hüvedest on sõltub kogu meie hea elu, kaasa arvatud meie tulevik ja meie laste tulevik ja nende tuleviku võimalused ja vajadused, mida võib-olla siiani veel praegu kirjeldatudki pole. Kõige parem kindlustuspoliis meie laste tuleviku tagamiseks ongi hoitud looduse. Looduse hüved me saame jaotada siis reguleerivateks, materiaalseteks ja mittemateriaalseteks, mis siis tagavad meile elamisväärse keskkonna, sellise keskkonna, millega me oleme harjunud, see, mis pakub meile toitu, vett ja energiat, see, mis tagab meile tervise nii füüsilise kui vaimse. Ja see on see, mis tagab ka meie kultuuri, identiteedi, päranduse ja meie tuleviku võimalused. Elurikkus on hästi toimivate ökosüsteemide alus. Elurikkus koosneb näiteks geneetilisest mitmekesisusest. Mida mitmekesisemad meie liigid on, mida rohkem meil näiteks põllumajandussüsteemides on erinevaid sorte, tõugusid, seda paremini me oleme ka kaitstud erinevate muutuste vastu. Elurikkus koosneb liigirikkusest, ehk siis näiteks inimesed naudivad lindude vaatlust, metsloomade vaatlust ja inimesed naudivad ka näiteks putukate määramist. Väga paljud ju, paljudele meeldib määrata liblikaid või linde. Elurikkus panustab ka biootilistesse interaktsioonidesse, näiteks sinna alla kuuluvad näiteks kisklus, konkurents ja korilus ja biootilised interaktsioonid panustavad otseselt ka põllumajandussüsteemidesse, sest röövtoidulised lülijalgsed vähendavad põllumajanduskahjurite arvukust.
Biofüüsikane struktuur tähendab seda, et kui meil on palju erinevaid elupaiku metsades näiteks, siis seda rohkem me pakume ka erinevatele organismidele võimalust seal elada. Elupaigad on näiteks ka lamapuit metsades, mida parema struktuuriga on meil muld, seda elurikkam on meil muld. Funktsionaalsed tunnused tähendavad seda, et meil on erinevad kehasuurused, erinev haavatavus ka muutustele. Näiteks erineva suurusega tolmeldajad lendavad erinevale kaugusele ja saavad siis põllumajandusmaastikus tolmeldada erinevatel kaugustel asuvaid põlde. Elurikkus panustab otseselt ka ökoloogilistesse protsessidesse, ehk siis toitainete ringlusesse, lagundamisesse, primaarproduktsiooni ja liigirikkus suurendab kõikide nende ökoloogiliste protsesside tõhusust. Mida rohkem on toimivaid ja elurikkaid ökosüsteeme, seda paremini me oleme varustatud toidu, loodusvarade, puhta vee ja õhuga ja suudame taluda ja pehmendada keskkonna saastatust ja kohanduda kliimamuutustega. Ainult hästi toimivad ja elurikkad ökosüsteemid tagavad toidu, loodusvarade, puhta vee ja õhu, aitavad taluda ja pehmendada keskkonna saastatust ja kohanduda ja olla paindlikum ka kliimamuutuste suhtes. Samas elurikkuse hävitamisega kaob looduse paindlikkus, taastumisvõime ja seega suutlikkus pakkuda meile erinevaid eluks vajalikke hüvesid, mis tõttu on oluline loodusvarasid säästlikult kasutada. Tihti peetakse looduskaitselisi piiranguid majanduse arengut takistavateks. Samas on enamjaolt just nimelt loodusrikkused majanduse arengu aluseks. Vaatame, milline on siis olnud inimese mõju keskkonnale. Inimese mõju keskkonnale on ühesõnaga öeldult erakordselt suur. Looduslike ökosüsteemide katvus on keskmiselt kahanenud peaaegu 50% võrreldes varaseima hinnatud seisuga. Inimese poolt on aktiivses kasutuses 75% kogu maismaast ja 66% kogu maailma merest. Looduslike loomade biomass on kahanenud 82% võrreldes eelajaloolise ajaga. Ja pikaajaliselt üle maailma seiratud 4392 liigi populatsioonist on nende arvukus vähenenud alates 1970. aastast 68% 2016. aastani. Väljasuremisohus liikide osakaal on enneolematu. Kõige ohustatumad on kahepaiksed ja mereimetajad, aga ka okaspuud ja korallid, kus ligi üle kolmandiku kogu liikidest on siis välja surnud. Meie bioloogiline mitmekesisus kannatab tugevasti meie tegevuse all. Vaatame siis, millised on lood elurikkusega. IPES, mis on siis bioloogilise mitmekesisuse ja ökosüsteemi teenuste sõltumatu rahvusvaheline teaduslik poliitiline platvorm, mis loodi Panamas juba 2012. aastal 94 valitsuse poolt, selleks, et tugevdada rahvusvaheliste valitsuste vahelist koostööd elurikkuse ja loodushüvede kaitseks ja säilitamiseks. Nende aruande alusel on elurikkus kogu maailmas pidevas ja tugevas langustrendis. Ja tõepoolest, kui me vaatame seda tabelit, siis siin domineerivad punased ja oranžid toonid. Samas rohelised toonid tähistaksid indikaatorite tugevat ja järjepidevat tõusu, siis punased ja oranžid toonid tähistavad siis tugevat ja järjepidevat või siis mõõdukat ja järjepidevat langust. Kui me vaatame agroökosüsteemi, mis on siin esimene rida, siis me näeme, et agroökosüsteemide kesk- ja
Euroopas ja sealhulgas ka Eestis on elurikkuse indikaatorid tugevas ja järjepidevas langustrendis. Ja kahjuks ei ole see muutunud sugugi paremaks võrreldes siis 1950-ndat kuni 2000-ndaid aastat, siis 2000-ndate kuni 2017. aastani. Ja ei ole ka muutunud eriti teiste ökosüsteemide indikaatorid. Kahjuks on trend üldiselt mõõdukas või siis tugevas langustrendis. Kuidas me saame siis panustada mitmekesisusse? Kuidas me saame hoida ja säilitada põllumajandusmaastikul mitmekesisust? Üks olulisi tegureid on maastiku mitmekesisus, maastiku elementide säilimine, maastiku heterogeensuse säilimine. Siin on ilus lihtne joonis, kus on näidatud, kuidas mitmekesine maastik tagab erinevate troofilistel tasemetel olevate organismide mitmekesisuse. Mida mitmekesisem on maastik, seda rohkematele liikidele ta pakub ka elupaiku ja mida elurikkam on kooslus, seda kiiremini toimub ka häiringutest taastumine ja seda paindlikum ja tugevam on ökosüsteem. Kui me kaevame enda ojad sirgeks, kuivendame ära põllud, eemaldame maastiku elemendid, siis me jah saame endale suured põllud, kus on lihtne suurte masinatega sõita ja mida on lihtne harida ja hallata, aga kus puudub siis looduslik elu ja kus puudub ka see kõige laiem ja suurem troofiline tasand, mis siis paneb aluse kogu mitmekesisusele. Ja põllumajanduspõllud pakuvad toitu ka herbivooridele. Ehk siis nad enamasti pakuvadki toitu ainult ühele kindlale putukarühmale, kes on võib-olla sellele kultuurile spetsialiseerunud. Samas ei pakuda ei elupaika ega toitu siis nende looduslikele vaenlastele või siis nende kultuuri tolmeldajatele. Siin kõrval on toodud ka näiteid Eesti maastikust, kus siis on ja see viirutatud osa kaartidel on siis maastiku elementide mõjualade katvused, kus on siis tagatud potentsiaalselt kahjuritõrje. Ja siin on ilusasti näha, et mida heterogeensem on meil maastik, seda suuremalt on ka meil ja mida rohkem on meil maastiku elemente, seda rohkem on meil põldudel tagatud kahjuritõrje teenuse. Mida suuremad põllud meil on, mida vähem meil on maastiku elemente, seda vähem me pakume elupaiku ja seda haavatavam on siis see põld ka kahjurite poolt, sest et tal puuduvad reaalselt seal looduslikud vaenlased, kes saaksid selles koosluses, selles ökosüsteemist hoida nende herbivooride arvukus siis kontrolli all. Kuidas hinnata looduse hüvede seisundit põllumajanduslikes ökosüsteemides? Kuna põllumajandusökosüsteemid muutuvad aastati ja seisundid kajastavad kohapõhiseid tunnuseid leidub vähem kui näiteks teiste ökosüsteemide puhul. Näiteks metsaökosüsteemide puhul saab hinnata metsavanust, niiduökosüsteemide puhul seda mitmekesisust, mis niitudes on, siis põllumajanduslike ökosüsteemide puhul muutuvad kultuurid põldudel igal aastal ja selle tõttu kasutataksegi seisundi määramisel maastikulisi tunnuseid, nagu siis piirnevate alade iseloom, millised maastikuelementid ja kui palju neid on siis põllumajandusmaastikus.
Ökosüsteemi seisundi hindamise seisukohalt on väga oluline arvestada nii põllumajandusmaa majandamise või siis tootmise intensiivsust kui ka siis põllumajandusmaad ümbritseva maastiku struktuuri, sest et suurem osa põllumajandusmaastike elurikkusest ja ökosüsteemi teenustest on seotud just tootmispõldude sees ja neid ümbritsevate maastiku elementidega. Ja lisaks sellele on see seotud ka põllumajandus ökosüsteemi lähikonnas asuvate poollooduslike aladega. Maastiku elementide puhul on oluline ka see, kui palju neid on ja milline on nende sidusus, ehk siis kuivõrd on nad omavahel seotud, luues liikumiskoridorid siis erinevatele organismirühmadele, kui ka sellega, kuidas on nad seotud siis poollooduslike aladega, kus siis toimubki erinevate organismide siis talvitumine ja ka nendelt poollooduslikelt aladelt, mis on alati palju mitmekesisemad kui siis põllumajanduskooslus, toimub siis nende liikide migreerumine põllumajandusmaastikku. Põllumajanduslik mitmekesisus on lai termin, mis sisaldab kõiki toidu ja põllumajandusega seotud bioloogilise mitmekesisuse komponente, mida leidub põllumajanduslikes ökosüsteemides. See tähendab näiteks nii-öelda looduslikule elurikkusele lisanduvad ka liikide, sortide, tõugude, mikroorganismide mitmekesisus nii geneetilisel, liigilisel kui ka ökosüsteemide tasemel. Ja on väga suur vahe, kas kasvatada näiteks ühel 100-hektarisel põllul ainult ühte kultuuri või 10 erinevat kultuuri, sest selline 10 erineva kultuuri kasvatamine tegelikult toetab ka siis 10 erineva, näiteks selle sama kultuuriga seotud taimtoiduliste putukate arvukust ja levikut ja ei anta süüa nii-öelda ainult ühele rühmale, vaid 10 erinevale rühmale. Aga loomulikult on parem kui sellisel 100-hektarisel põllul, kus on 10 erinevat kultuuri, oleks ka põldude vahel siis mitte haritavad alad, põlluservad, mis on püsivad ja kus siis pakutakse elupaika siis kahjurite looduslikele vaenlastele näiteks. Põllumajandusliku elurikkuse säilimine on seotud ka tootmisviisiga. Väga suur vahe on see, millise skeemiga on tootja ühinenud kas mahe, tava või keskkonnasõbraliku tootmise toetusega. Ja neid kolme omavahel võrreldes on mahe tootmises elurikkus paremini hoitud ja seda enne kõige selle tõttu, et mahe tootmine põhinebki mitmekesisusele. Mahe tootmises on kohustuslik mitmekesine külvikord ja selle järgimine. Nad peavad kasutama erinevatel külvikordadel erinevaid kultuure ja mitte ainult liigiliselt erinevaid, vaid on soodustatud ka erinevate sortide ja tõugude kasutamine. Erinevad sortid tagavad mahetootjatele ka parema paindlikkuse erinevate kliimatingimuste suhtes. Mahe tootmises kahjuritõrje põhineb peamiselt ennetavatel meetmetel selle tõttu, et sünteetiliste taimekaitsevahendite ja sünteetiliste väetiste kasutamine on keelatud. Kasutada tohib orgaanilisi väetisi ja orgaanilised väetised iseenesest, olgu nad siis sõnnik, kompost või siis haljasväetised, suurendavad oluliselt ka mulla mitmekesisust, mulla elustiku mitmekesisust ja sellega koos samamoodi
panustavad elurikkusele, panustavad ka mulla kahjurite allasurumis või võime suurendamisesse. Ja mahedas on tavaline, et põllud ei ole ka umbrohtudes täiesti steriilselt puhtad, sest nendel on ka oma roll ja oma koht, sest et nad hoiavad põldudel parema mikrokliima. Põllumullad ei ole nii avatud ja selle tõttu on muldade kuivamine väiksem. Ja lisaks sellele pakuvad umbrohud tihtipeale ka alternatiivset toitu mesilastele ja teistele tolmeldajatele. Ja samas võivad nad pakkuda ka alternatiivset toitu kahjurite looduslikele vaenlastele. Mahekülvi korras on mitmeaastaste liblikõieliste kultuuride kasutamine reegel ja see aitab mitte ainult siis mulla viljakust tõsta, vaid see panustab otseselt ka erosiooni ja leostumise ohu vähendamisele. Samas ei tohi ka unustada seda, et mahepõllumajandusmaastikus on oluline säilitada heterogeensus erinevate maastiku elementide abil. Siiani ei ole seda maastiku elementide tähtsust võib-olla mahetootmises nii palju ka teadvustatud ja selle üks põhjuseks võib olla ka see, et toetusalune pind on just nii-öelda see põllupind, aga põldude servad ehk siis mitte haritavad alad on siis otsesed reservuaarid meie kasuritele. Mahe ja näiteks ka selline ekstensiivne karjatamine aitab kindlasti mitmekesisust tõsta, sest et meie kõige liigirikkamad kooslused, rannaniidud, puisniidud, loopealsed ju põhinevadki inimmõjule ja loomade karjatamine seal hoiabki maastiku avatuna ja loodusliku taimestiku palju mitmekesisemana. Maastiku mitmekesisus on ülioluline ka mahetootmises, sellepärast et heterogeenne maastik tagab ka näiteks suurema saagi läbi parema tolmeldamise ja loodusliku kahjuritõrje. Taineese tool on näidanud oma uurimuses, kus oli kasutatud siis väga paljude erinevate teaduslike tööde tulemusi, et liigirikkus, mitte ainult liikide arvukus, vaid ka liigirikkus panustas otseselt nii tolmeldamisteenuse suurenemisesse kui ka selle läbi siis saagi suurenemisse. Samamoodi ka kahjurite looduslike vaenlaste liigirikkus, jälle mitte ainult arvukus, vaid liigirikkus panustas oluliselt kahjuritõrje teenuse kättesaadavusse kultuurpõllul ja läbi selle ka saagi suurusesse. Ja samas leiti oluline korrelatsioon siis negatiivne korrelatsioon ka siis lihtsa maastiku ja dominantsete liikide vahel ja ka siis vähenenud tolmeldamis ja vähenenud kahjuritõrje teenuse abile. Maastiku elemendid suurendavad oluliselt siis kahjuritõrjet ja tolmeldamist põldudel. Seda on massiivselt erinevates uurimustes leitud. Ja leitud on ka seda, et sellised püsivad rohumaribad teeservades panustavad oluliselt siis liigilise mitmekesisuse suurenemisesse. Mida püsivamad on maastiku elemendid, seda rohkem nad siis panustavad ka erinevate organismide elupaikadesse. Sest et noh, näiteks ka meie looduslikest mesilastest
on 75% maas pesitsevad ja nemad vajavadki selliseid maastika elemente, kus siis, mida ei häirita, kus on siis soodsad pesitsustingimused. Lisaks loomulikult sellele, et põllumajandusmaastik pakuks neile toitu kogu vegetatsiooniperioodi vältel, mitte ainult sellel ajal, kui meil tolmeldamist vaja kultuur õitseb, vaid et looduslikke liike, mis õitsevad, oleks ka sellisel ajal, kus meie kultuurpõld ei paku neile midagi. Väga olulised on põllumajandusmaastikus poollooduslikud niidud, alad, kus siis, mis on siis maastikus elurikkuse allikateks, kust saab siis liikide levimine põllumajandusmaastikule toimida. Bioloogilise tõrje efektiivsus on olulises positiivses korrelatsioonis siis maastiku elementide osatähtsuse suurusega põllumajandusmaastikus. On väga hästi näidatud, et mida suurem osatähtsus on siis poollooduslikel elementidel või siis maastiku elementidel põllumajandusmaastikus, seda paremini on tagatud nii kahjuritõrje kui ka tolmeldamise hüve. Näiteks on tolmeldamise suurendamiseks põldudel tarvis vähemalt 25%-lises ulatuses siis maastiku elementide osatähtsust ja selleks, et tagada kahjuritõrje teenus siis meie põldudel on tarvis siis vähemalt 20% suurust osade maastiku elementide osatähtsust siis põllumajandusmaastikul. Vaatame, milline on maastiku elementide olukord Eestis. Kuna mitteharitavate alade olemasolu on eriti oluline just külvikorras olevate põldude vahetus läheduses, siis siin joonisel ongi toodud andmed külvikorras asuvate põldude kohta. Ja analüüsides maastiku elementide ja pärandniitude mõjualade katvust ainult külvikorras olevatel põllumaadel, selgus, et Eestis on keskmiselt 44% külvikorras olevates põldudes sellised, mis maastiku elementidega ei piirne või siis piirnevad väga vähesel määral. See tähendab, et maastiku elementide mõjualadega kaetus on 0-30% ja vaid 3% on selliseid, kus maastiku elementide mõjualadega kaetus oli suurem kui 90%. Ja see 3% moodustab siis 21 000 hektarit. 5,6% on siis sellised põlde, kus maastiku elementide mõjualadega kaetus on 80-100% ehk siis kokku 39 000 hektarit. Kõige maastiku elementide vaesemad alad olid Järvamaa, Lääne-Virumaa, Jõgeva ja Tartumaa põllumaad, kus siis näiteks Järvamaal moodustas üle 60% olid sellised põllud, mis siis ei piirnenud üldse maastiku elementidega või oli nende kaetus jäi alla 30%. Lääne-Virumaal oli see vastaprotsent 58. Jõgevamaal oli see protsent siis 55 ja Tartumaal 51. Ehk siis kõikidel nendes maakondades oli üle poole külvikorras asuvatest põldudest sellised, kus põhimõtteliselt kahjuritõrje teenus nendel põldudel ei ole tagatud. Samas kõige paremini olid maastiku elementide mõjualadega kaetud siis Saare maakond ja Võru maakond.
ja milline on olukord siis mahemaadega? Siin joonisel on toodud kogu mahepõllumajandusmaade, kaasa arvatud püsirohumaad, maastikuelementide mõjualade katvused siis ja siin on ka arvestatud pärandniitude mõjualade katvusega. Põhimõtteliselt nagu ka kogu Eesti joonisel on siin domineerivam toon siiski see sinine ehk siis maastikuelementide mõjualadega katvus on väike. Ja pilt on veidi parem kui kogu Eestil, kui kogu Eestil oli see 44%, siis mahealadel on selliseid põlde, kus siis mis on halvasti kaetud maastikuelementide mõjualadega 30%. Samas märksa suurem on see põldude arv, kus siis maastikuelementide mõjualade katvus on suurem kui 80%. See on kokku siis 17%, aga kogu Eestis oli see 80 kuni 100 siis 10% kokku. Kõige suurema maastikuelementide mõjualadega katvustega maakonnad on siis Saare, Võru, Valga ja Põlva maakonnad, kus siis Saare maakonnas näiteks oli maastikuelementide mõjuala katvus rohkem kui 80%, üle 30% põldudel, see oli 32. Võrumaal oli see 26%, Valgamaal oli 23% ja Põlvamaal 22%. Kui palju on nagu hea protsent? Et hea protsent on just see, mis ma teile ütlesin praegu, et mida rohkem, seda parem, sest tegelikult see näitab enam-vähem, kui suures ulatuses on siis teie põldudel tagatud looduslik kahjuritõrje. Ehk see näitab kahjuritõrje potentsiaali. Aga kui nüüd vaadata, mille poole pürgida, siis pürgima peaks vähemalt selleni, et oleks üle 60% põllust kaetud siis maastikuelementide mõjualadega, mitte maastikuelementidega, vaid maastikuelementide mõjualadega. Siin on siis Elme kaardikihi näide kahjuritõrje potentsiaalist. See tähendab seda, et mida tumedam on roheline värv, seda suurem on siis maastikuelementide mõjuala. Ja need tumerohelised siin nendel põldudel on siis potentsiaalselt kahjuritõrje 100%-selt tagatud. Ehk siis need on sellised põllud, kuhu tootjad potentsiaalselt ei peakski siis taimekaitsevahendeid, ma mõtlen insektitsiide viima selle tõttu, et looduslikud vahendused teevad ise selle töö ära. Samas need heledamad põllud ja ka kollased ja punased on siis sellised põllud, kus mille läheduses maastikuelement ei paikne ja nende mõjualad ei ulatu nendele põldudele. Need on siis, kus on 0-10% maastikuelementide kaetud, ehk siis kahjuritõrje potentsiaal on väga, väga madal. Ja teine asja, mis mulle siin selle kaardi
selle konkreetse koha juures väga-väga meeldiv on see, et ma ei näe siin liiga palju liiga nelinurkseid põlde, vaid põllud ongi ilusasti väga heterogeense kujuga ja põldude servatihedus on väga suur. See, et servatihedus on oluline faktor, mis aitab jõuda tolmeldamishüvel ja kahjulitõrje hüvel ka põldudele, on näidanud väga paljud teadlaste kollektiivid ja väga palju on avaldatud publikatsioone selle kohta. Servatihedus aitab meil luua siis heterogeenset maastikku ja aitab tagada loodude hüvede jõudmist siis põldudele. Ja siin on isegi näha üsna suured põllulapid, mis siis on samamoodi tumerohelised. Ehk siis need põllud on sellised, kus siis nende põldude omanikud saavad potentsiaalselt siis taotleda toetust ka uuel toetusperioodil ökosüsteemi teenuste toetamise toetust. See toetus siis põhinebki sellel, et säilitatakse või ei ole nii-öelda selline toetus selle eest, et need tootjad on säilitanud enda põllumajandusmaastikul maastiku elemente. Nende maastikud on heterogeensed ja on jätnud ruumi loodusele. Ja sellise ilusa rohelise kaardi pildiga ma lõpetangi praeguse ettekande. Aitäh!